Günaydınlar, merhabalar efendim. Zaman hızla akıp gidiyor. Koca bir haftayı da yine geride bıraktık. Zaman hızla akıp giderken daha sağlıklı ve zinde kalmayı da pekala başarabiliriz. Yeter ki biraz daha gayret ve motivasyon içinde olalım. Çoğunuzu bu sabah hangi konuları işlediler, acaba hangi doktorlara yer verdiler diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Hemen hızlıca konu başlıklarımıza göz atalım. Ardından sohbetimiz başlıyor. Sağlık kontrolü, doğruluğu kanıtlanmış tıbbi bilgiler ve güvenilir doktorların yorumlarıyla hayatınıza sağlık katmaya devam ediyor. Profesör Doktor Ersin Erdoğan'la epilepsi hastalığı, Operatör Doktor Sıtkı Aslan'la yakını görme bozukluğu, Doktor Aytuğ Altındağ ile horlama tedavisi ve Operatör Doktor Bayram Yapıcı'yla katarakt ameliyatları. Sağlık kontrolü başlıyor. Sevgili izleyenler, ilk olarak epilepsi hastalığıyla başlayacağız. Epilepsi dünyanın her bölgesinde, kadın ve erkeklerde her 100 kişiden birinde görülebilen bir hastalık. Epilepsi diğer adıyla sarı hastalığı olarak biliyoruz. Ülkemizde yılda 30 bin yeni hastanın bu gruba eklendiği söyleniyor. Ayrıca 20 kişinin de birisi de hayatı boyunca epilepsi krizi geçirebiliyor. Detaylı bilgileri Türk Nöroşirurji Derneği üyesi ve beyin ve sinir cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Ersin Erdoğan'dan alacağız. Günaydınlar, hoş geldiniz. Günaydın efendim. Epilepsi Türkiye'de yaklaşık 800 bin hastadan bahsediliyor. Peki nedir diyelim? Niye kişi böyle bir kriz geçirir? Şimdi epilepsinin tanımını yapmak lazım. Aslında epilepsi, epileptik nöbetlerle kendini gösteren bir hastalık. Epileptik nöbet dediğimiz hadise beyindeki beyin hücrelerinin anormal, ani, kontrol edilemeyen bir elektriksel aktiviteyle kendini göstermesi durumudur aslında. Bu oluşan anormal deşarj bütün beyine yayılabilir ve hastayı saran nöbeti dediğimiz işte kolda bacakta kasılmayla kendini gösterebilirken ama kısmi nöbetler dediğimiz kompleks parsiyel nöbetler veya parsiyel nöbetler dediğimiz sadece bir kısmını vücudunu ilgilendiren veyahut da beynin bir kısmını ilgilenen nöbetler şeklinde de olabiliyor. Ama sıklık gerçekten biraz önce bahsettiğiniz şekilde %1 oranında, toplumun %1'inde epilepsi tanısı ve ilaç başlanması gereken hasta grubu var. Tam olarak biliniyor mu bu hastalığın nedeni? Aslında neredeyse yarısına yakınının sebebi biliniyor. İşte enfeksiyonlar olabilir, doğuştan bazı hastalıklara bağlı olabilir veyahut da doğuş esnasında, doğum esnasında oluşan travmalara bağlı olabilir veyahut da daha sonraki geçirilen travmalara bağlı olabilir. Beyin tümörlerine bağlı olabilir, beyindeki enfeksiyonlara bağlı olabilir. Bunlar mutlaka araştırılıyor. Ve bazı epilepsi tiplerinin özellikle cerrahiye çok fazla fayda sağladıklarını görüyoruz. Cerrahiyle sağaltıldığını görüyoruz. Biraz sonra değineceğiz Evet. ama öncelikle epilepsi nöbetlerinde neler olur? Ne gibi belirtiler? Şimdi epilepsi nöbetlerinde aslında iki şekilde nöbetleri ayırt edebiliriz. Bir şuurun tamamen kalktığı, ortadan kalktığı, hastanın şuurunu tamamen kaybettiği bir durum. Bir de sadece kolda bacakta hareket şeklinde veyahut da sadece bir sabit bakma şeklinde kısa süren birkaç saniye şeklinde olan nöbetler de olabilir. Bunlar da nöbet sonuçta. Ve bazı nöbet tiplerini ayırt etmek gerçekten zor. Yani psikiyatrik hareketlere benzeyen, bir sinir krizine benzeyen hareketler de yapabilir hasta. Bunların tabii ki tiplerini ayırt ederken özellikle nöbet esnasındaki yaptığı hareketleri ve bu hareketlerin neden kaynaklandığını bilmek gerekiyor. Burada tabii önemli tetkikler yapmak gerekiyor, bazı tetkikler yapmak gerekiyor. Bunların en başında da video EEG monitorizasyon, yani nöbeti görmek gerekiyor. Bazı hastalar kayıt ediyorlar, artık cep telefonları her şeyi kaydedebiliyor. Ve o kayıttan da bunun gerçekten nöbet mi yoksa başka bir hadiseye bağlı oluşan bir hareket mi, onu ayırt etmek de bazen mümkün olabiliyor. Ama en değerli ayırt etme yöntemi hem video hem de EEG'nin beraber yapıldığı video EEG monitorizasyon. Burada tanıyı koydurmada en önemli Evet. araç. Peki şimdi epilepsinin ilaçla tedavisi var. Kesinlikle. Bu %70 hastada da sonuç alınmasını Neredeyse evet, sağlıyor. Ama %70. bazen bu %30 grupta ilaç etkili olmayabiliyor. Aynen. Bu bir de dirençli epilepsi mi deniyor? Yani Evet, ilaca dirençli epilepsi. nedir? İlaca dirençli epilepsi diyebilmek için hastanın epilepsi tipine uygun olan ikili antiepilepti, yani birden fazla antiepileptiyi çok yüksek dozda kullanmaya rağmen, terapötik yüksek dozda kullanmaya rağmen hasta hala nöbet geçiriyorsa biz buna ilaca dirençli epilepsi diyoruz. Bizim de zaten ağırlıklı olarak beyin cerrahı olarak müdahale ettiğimiz kısım bu. İlaca dirençli epilepsi. Yani ilaca rağmen devam ediyorsa o zaman
mutlaka araştırılması Evet. gerekiyor. Günde birden fazla nöbet gelebiliyor. Bazıları tabii günde birden fazla olabiliyor. Bazı haftada birden fazla oluyor. Yani aslında tabii ki haftada birden fazla olması gerekiyor ki bunu yakalayabilelim. Bu nöbeti yakalayabilelim. Çünkü biraz belki sonra konuşabileceğiz. Epilepsi cerrahisi yaparken de, epilepsi cerrahisi kararı verirken de bir grup çalışması yapılıyor. O grubun içerisinde nörologlar var, psikiyatrist var, radyolog var. Dünyada yaygın uygulanan ameliyatlar mıdır? Yaygın uygulanan Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde ve Türkiye'de de uygulanıyor. Bununla ilgili özellikle epilepsi cerrahisi merkezleri var. Yani epilepsi cerrahisi uygulayan grupların oluşturduğu merkezler var. Burada karar çıktıktan sonra cerrah yapacağı cerrahiyi belirleyip ona göre cerrahi yapılıyor. Peki zor ameliyatlar mı? Burada herhalde beynin yine bir kısmını çıkarıyorsunuz bu nöbetlere neden olan. Evet, ya epilepsi cerrahisi derken epilepsi cerrahisini 3 grupta ayırt edebiliriz. Bir, epileptik odağı tamamen çıkartmak. Ki en istediğimiz tedavi yöntemi de bu. Çünkü sonuçta başarısı gerçekten yüksek, %80'lerin üzerinde. Fakat bunu her zaman yapmak mümkün olmuyor. Çünkü çıkaracağınız bölge eğer önemli bir bölge ise, çıkarttığınızda hastaya zarar verecekse onu çıkartmanız mümkün değil. Veyahut da odak belli değilse o zaman değişik yöntemler uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi oradaki odağın diğer bölümlere yayılmasını, odağın elektriksel aktivitesinin yayılmasını engelleyici yöntemler. Buna diskonnektif cerrahi diyoruz. Yani oradaki bağlantının koparılması o anlamda. Bir diğer yöntem de özellikle son dönemlerde halk arasında pil tedavisi diye de geçen epilepside pil uygulamaları var. O da hayli Bunları da uyguluyoruz. Fakat hiçbir tedavi yöntemi rezektif cerrahi dediğimiz yani o epileptik odağın çıkarılması kadar etkili değil. Tabii ama bu Kesinlikle. konuda çok iyi bir uzman mutlaka bulmak Mutlaka iyi gerekiyor. çalışmak gerekiyor. Beraber ekiple çalışmak, hedefi çok iyi ortaya koymak gerekiyor. Sormak Ondan sonra istiyorum. yapılabiliyor. Yıllar geçtikten sonra mesela 15-20 yıl sonra epileptik olduğunu anlayanlar var. Evet. Tanıda gecikenler. Tanıda gecikenler oluyor. Evet, Bu aynen öyle. neden kaynaklanır? Şimdi özellikle biraz önce de bahsettim. Bazı nöbetler çok kısa süreli oluyor. Fark edilmiyor yani. Sanki dalmış gibi veyahut da bir konuşmaya ara vermiş gibi oluyor. O yüzden de bazı nöbetler mesela geceleri oluyor sadece. Hasta sadece geceleri geçiriyor. Hasta da fark etmiyor, yakındakilerdeki fark etmiyor. O yüzden de uzun süredir nöbetli olup da daha sonradan fark edilen hastalarda biraz önce söylediğiniz gibi oluyor. Çünkü epilepsi deyince insanlar daha çok bir sarı hastalarındaki gördüğümüz işte ağzından köpük gelmesi, kolunun bacağın kasılması tarzında nöbetleri bekliyorlar ama bu nöbetler belki daha az genel nöbetlere baktığımız zaman. Birçoğu fark edilmiyor bile. Ama fark edildiği zaman da epilepside tabii ki öncelikle ilaç tedavisi yapmak gerekiyor. Nöbetler önemli. İşte kişi araba kullanırken de bu gelebilir. Yüksek bir yerden nöbet Düşebilir. halinde düşebilir. Aynen. Yani hatta yüzerken de olabilir. O olabilir. Allah korusun bu tür durumlar. Çok sık görülebilir. Aslında şöyle ki yani epilepsi ilaca dirençli ise özellikle hastaların ani ölümleri herhangi bir sebebe bağlı olmadan Uykudayken oluyor. uykudayken ölümler dediğimiz o tarzdaki ölümlerin oranı neredeyse kimi yayınlarda %3'e kadar çıkıyor. %1, %3 oranında. Yüksek bir oran. Yani biz cerrahide öyle bir risk görmüyoruz. Onu söyleyeyim yani. Yani Peki bunca bu zamandır yapıyoruz. ameliyatlarda %100 başarı var mıdır? Bu Önemli bir- ameliyatlardaki başarı genelde %70 ile 90 arasında değişiyor. Yayınlara baktım. Bizim kendi serimizdeki başarı %85 oranında. %85 özellikle rezektif cerrahi yaptığımız yani çıkarttığımız olgularda %85 civarında bir başarı elde ediyoruz. Özellikle bu başarı ilk etapta oluyor. Daha sonra bunlar %70'e kadar düşüyor ama %70 de inanılmaz iyi bir başarı. Sonuçta ilaçla tedavi edemiyorsunuz. Sonuçta yapacağınız bir şey yok. Yani mecburen cerrahiye yönelmek durumundayız. Özellikle epilepsi eğer kontrol altına alınamazsa biliyoruz ki kişinin hayatını çok zora sokuyor. Yani ailede onu kısıtlıyor, işte dışarı Aynen. çıkamıyor, sosyalleşemiyor. Bu bağlamda neler söyleyelim son olarak? Epileptik hastalar özellikle benim ameliyat ettiğim grup 2000'den beri onlara bakıyoruz. Yani baktığımız zaman çok duygusal insanlar gerçekten. Özellikle ilaca dirençli epilepsilerde bazı depresif olayların çok yüksek oranda görüldüğünü, intihara meyil olabildiğini ondan sonra ve bunun yanında yani epilepsiyi tedavi ederken bunları da tedavi etmenin gerektiğini görüyoruz bazen. Ama eğer epilepsi cerrahiyle veya ilaçla kontrol altına alınabiliyorsa o zaman bu tür hadiselerin
normal toplumda görülen orana kadar indiğini görüyoruz. Yani öbür türlü normal toplumdan daha yüksek oranda görülüyor. Çünkü bağımlılık oluyor. Aileye bağımlılık oluyor. Kişi herhangi birisinin yanında olmasını istiyor. Çok sık nöbet geçiren hastalar için gerçekten büyük problem. Özgürlük ortadan kalkıyor sonuçta. Araba kullanamıyor, herhangi bir şey yapamıyor. Cerrahide önemli bir seçenek. Pek Önemli teşekkür seçenek. ediyorum Sayın Erdoğan programımıza geldiğiniz için. Ben teşekkür ederim, sağ olun. Sevgili izleyenler, sırada kısa bir haber turu, ardından diğer konumuzla sohbete devam ediyoruz. Kadın kanserleri alanında çalışmalar yapan Pembe İzler Derneği'nin yeni projesi Pembe Rota, Dünya Yumurtalık Kanseri Günü'nde başladı. Pembe Rota kapsamında yumurtalık, rahim ve rahim ağzı kanserleri konusundaki farkındalığın artırılması ve 10.000 kadının ücretsiz jinekolojik kanser taramasının yapılması hedefleniyor. Projeye kendisi de tedavi gören ünlü moda tasarımcısı Bahar Korcan ve şarkıcı Gülben Ergen de destek veriyor. Pembe Rota bugün ve Anneler Günü vesilesiyle aslında bir sloganla yola çıkıyor. Rotamız pembe, geleceğimiz güvende diyor. Özetle biz diyoruz ki kanser artık korkulacak bir terim değil, hayatımızda, hayatlarımıza iz bırakabilecek bir teşhisi yola çıkıyoruz. Toplumda göz sağlığı bilincinin oluşması amacıyla 2011 yılında kurulan Dünya Göz Vakfı, çocuklara yönelik yeni bir proje hayata geçirdi. Vakfın çıkardığı Kaptan Niloya isimli kitap, ailelerin çocuklarına basit göz testlerini uygulamasını ve olası hastalıkların erken teşhisini sağlıyor. Anne ve babalar çocuklarına bu kitapları okuturken hikayenin akışı içinde bir takım görme testleriyle karşılaşacaklar. Bu testleri uyguladıktan sonra anne baba testlerin sonuçlarını aynı zamanda bizim dünyagözvakfı.org sitesine girerek cevapları bizle paylaştıklarında birkaç dakika içinde kendilerine de cevap gönderiyoruz. Tamamen çocukların görmeleriyle ilgili bilgilendiriyoruz aslında. Toplumda göz sağlığı bilincinin oluşması, çocuklarda özellikle okul öncesi dönemde erken teşhisin önemini vurgulamak. Çünkü biliyorsunuz görme duyusu insanın, çocukların eğitim ve sosyal yaşamlarını önemli ölçüde etkiliyor. Bu yüzden de erken teşhis önemli. Kaptan Niloya kitabı oyuncak ve kitap satılan mağazalarda bulunabilir. Evet sevgili izleyenler, şimdi Memorial Ankara Hastanesi Göz Hastalıkları ve Cerrahisi uzmanı Doktor Bekir Sıtkı Aslan'la yakını görme bozukluğunu konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Yakını görememe daha doğrusu aslında bu keyfi bir durum değil. 40 yaşını aşan hemen hemen her iki kişiden birinde veya her birinde görülen Herkeste. bir sorun. Değil mi? Herkeste görülen bir sorun. Yakın görme, yaşın getirdiği bir süreç. 40 yaşında herkes bu nedenle göz doktorunu bir kez ziyaret etmek zorunda. Aslında göz doktorlarını muhtelif nedenlerle ziyaret etmek gerekir. Göz vücudun aynasıdır. Gözün içine bakarız, gözün arkasını görürüz, vücudumuzla ilgili bilgi ediniriz. Ama yakın görme bütün bunların dışında yaşamın seyri sırasında insanların o güne kadar başardıkları, işte şunu okurken bu mesafeden bir anda işlerin değişip habire uzaklaştırmaya başladıkları bir dönemin başlangıcıdır aslında 40'lı yaşlar. Ne zamana kadar sürer bu? Ne zamana kadar insanlar bununla idare edebilir? Bu sorun ne zaman ki kol biterse, yani insanlar kollarının mesafesine kadar götürürler, o mesafeye kadar okumayı sürdürürler. Kol bittiğinde de artık gözü doktora kalmıyor. gelecekler. Başka seçenek yok. Doktora gelecekler ve bu yakın görme kusurlarını düzeltecekler. Çünkü entelektüel yaşamın, çünkü medeni yaşamın, sosyal yaşamın olmazsa olmazıdır okumak. Evet. Bir de şimdi teknolojide çareler arttıkça artık insanların da beklentileri de artıyor. İşte neden daha net görmeyeyim? Belki bundan öncesinde bir 30 sene evvelinde hani çok beklentiler yoktu. Artık yaşı da aldık. Hani göremiyoruz, net göremiyoruz, önemli değil ama şimdi görmek istiyoruz. Peki burada alternatifler ortaya çıkıyor. İşte presbiyopi denilen bu durum için öncelikle sanırım lazer ameliyatları uygulanıyor. Nasıl bir tedavi seçeneği uygulanır? Şimdi aslında beklentiler insanoğlu yaşadığı sürece hiçbir zaman değişmedi. İnsanlar hep daha iyi, daha gelişmişi, daha nitelikli olanı yakalamak için hep bir çaba içindeler. Ancak günümüzde yapabildiklerimiz değişti. Neler yapabiliyoruz günümüzde? Bir kere insanlar yakın görmeleri bozulduğunda güzel bir gözlükle yakın görmelerini kazanabiliyorlar. Bu işin A'sı. Yakın gözlük verdiğiniz zaman insanlar
gayet mutlu biçimde yaşamlarını sürdürüyorlar. Ancak bu yakın gözlük taşımanın kendi içinde sıkıntıları var, kozmetik sıkıntıları var. İşte devamlı kullanmak, burada böyle bir ağırlık olarak taşımak gibi sıkıntıları var. Başka ne yapılabilir yakın görme konusunda? Günümüzde yine teknoloji yakın gösteren kontak lensler de geliştirmiş durumda. Yakını gösteren kontak lensler göze takıldığında gözde ilave kusur olması dahilinde dahi bu kontak lenslerle hem uzağı hem yakını görme imkanı var. Tabii kontak lens dediğimiz zaman hemen gündeme başka bir kavram geliyor. Göz kuruluğu. Kontak lensleri raftan ben şu lensi alıp gözüme takayım diye baktığınız zaman çok yanlış bir iş yapmış oluyorsunuz. Bu kadar büyük yanlışı yapmamak lazım. Gözde bir kuruluk var ise kontak lens takıyor olmak çok da akılcı bir şey değil. O zaman göz kuruluğu da göz ardı edilmeyecek kadar önemli bir başlık olarak önümüzde duruyor. Tırnak içinde söylemek istiyorum. Yani insanlar yakın görmelerini veya uzak görmelerini kontak lensle düzeltmek gibi bir arzuları var ise öncelikle gözlerinin kapsamlı bir muayenesi gerekir. Bunu hiçbir şekilde göz ardı etmemek lazım. Aksi takdirde kontak lensler yarar hanesinden çok zarar hanesini daha çok artırırlar. Böyle bir şey var. Peki bunun dışında neler olabiliyor? Bunun dışında lazer tedavileri olabiliyor. Yakını görmek için lazerlerle ilgili bazı uygulamalar var. Eğer bu lazer uygulamalarını merkezi yönde yaparsak uzak görmeden biraz feragat etmek lazım. Eğer bu uygulamayı perifere yapacak olur isek bu kez de yakın görmeden biraz feragat etmek lazım. Lazerle yapılan uygulamalarda korkarım henüz daha o çok niş noktaya, çok o mükemmel noktaya gelebilmiş değiliz. Lazer uygulamaları yakın görme konusunda biraz daha yol alması gerekiyor. Ancak bir yöntem var ki bu yöntem biraz daha farklı. Bu yöntemde şöyle bir perspektif geliştirmek gerekiyor. İnsanlara da bunu simüle edebiliyoruz. Bir gözü biraz miyoplaştırıyoruz. Diğer gözün numarasını 0 yapıyoruz. İnsanlar dominant olan gözün numarası 0 olarak düzenlendiğinden, dominant olmayan gözün numarası da 1-1,5 gibi miyoplaştırıldığında 40-45'li yaşlarda iki gözle baktıklarında uzağı da yakını da ara mesafede görmek gibi bir beceri kazanabiliyorlar. Ve lazeri gündeme getirdiğimizde o insanların dominant olmayan gözüne bir miktar miyopik bir lazer uygulaması söz konusu olduğunda bu insanların bir grubu yani tüm popülasyonun ancak %20'si gibi bir grubu mutlu olabilir. Herkese bu uygulamayı yapmak çok akılcı değil efendim. Peki buraya kadar çok güzel. Lazer yapabiliriz. Aslında gözlükle başladık. Kontak lensle devam ediyoruz. Lazerle de uygulamalar yapılabiliyor. Ancak başka yöntemler de geliştirdi teknoloji. Gözün ön kısmında, kornea dokusunda bu uygulamalar zaten yakını görme uygulamaları kornea dokusunda, ön kamerada ve arka kamerada olan uygulamalar olarak tanımlıyoruz. Kornea dokusunda olan uygulamalar bir başka şey daha getirdiler. Lazerle korneanın katmanlarını ayırıyoruz. Bu katmanların içerisine gözün derinlik hissini artıran bir inlay diye tanımladığımız bir özel bir aparey koyuyoruz. Bu apareyle gözün derinlik hissi artıyor ve yakın görme non-dominant gözde yani dominant olmayan gözde nitelikli bir hal kazanabiliyor. Halka gibi bir şey mi tabii? Bir halka gibi bir şey takıyoruz. Küçültüyoruz görüntüyü. Dolayısıyla derinlik hissi artıyor ve görmenin... Kişi bunu hissetmiyor, ömürlük kullanıyor. Genellikle evet, bu ömrü boyunca o hasta için, o insan için bir yaşamsal olarak katkıda bulunan bir şey. Ama tabii bu anda bu teknolojinin de kendi içinde zaafları var. O nedenle herkese hadi size bunu yapalım diyecek kadar da çok geniş bir uygulama alanı bulduramıyoruz. Bunun dışında ön kamera ile ilgili uygulamalar geçmişte vardı. Şimdi yapmıyoruz çünkü ön kameraya koyduğumuz her şey başımıza problem olarak dönüyor. Gelelim arka kameraya. Gözün arkasına katarak cerrahisinde olduğu gibi göz merceğinin içini boşaltıp uzak yakını gösteren mercekler koyabiliyoruz. Şimdi bu skala çok geniş. İnsanların beklentileri, yaşam biçimleri çok farklı. Biliyorsunuz insanoğlu sosyolojik olarak ve evrimsel olarak baktığınız zaman çok değişik karakterlere sahip. Genellikle erkekler avcı, kadınlar toplayıcı. Tarihin daha geçmiş zamanlarından bu yana doğru baktığınız zaman insanların böyle bir toplumsal sosyolojik özellikleri var. Tabii bu şu demek, her insanın görme ile ilgili beklentisi farklı. İşte çok iyi bir değerlendirmeyle, beklentileri çok doğru bir tespitle ortaya koyup
çok doğru hesaplamalarla insanların bu beklentilerine cevap verecek bazı yapısal uygulamaları, insanların yaşam boyunca kullanacakları uygulamaları yapmak lazım. Bunlar arasında ne vardır, neler söyleyebilirim? Örneğin insanlar, ya ben çok yakını görmeyeyim de ama uzak ve ara mesafeleri göreyim diye bir kaygıyla ortaya çıkarlarsa, odak, extended depth of focus diye tanımladığımız ve böyle çok geniş bir skalada çok daha net gösterebilen bir mercek kullanmak mümkünken, bazı insanlar ben sadece yakını daha iyi görmek istiyorum dediğinde bifokal özellikli mercekler kullanarak insanlara katkıda bulunabiliyoruz. Bazı insanlar ben uzağı da göreyim, yakını da göreyim veya sizin gibi iş kolunda olan böyle bu sunum... Yani mesleklerde evet, rol meslekle, oynuyor. Yaşam evet, tabii tarzı ki. da önemli. Örneğin şu anda dikkat ediyorum 60 santimlik bir mesafeden orayı görmeye çalışıyorsunuz. Örneğin size bu 60 santimden gösterecek bir mercek de koymak mümkün gözünüze. Bu 60 santimden gösteren mercek size yakın da göstermeli, uzağı da göstermeli. Öyle olunca bunlara biz trifokal mercekler diyoruz. Bu merceklerin hiçbirisinin aklı yok. Öyle akıllı mercek falan diye bahsetmiyoruz bunlardan. Akıllı mercekler yapısal olarak materyalinde bir aklı olan, yani hafızası olan mercekler var. Henüz insan kullanımında değil. Bir düzine de uyum yapabilen mercekler vardı, yapıldı bugüne kadar. Ama hiçbirisinde kaydedilmiş, dikkate değer bir başarı yok. Ama bu mercekler gözünüze koyduğunuzda optik özellikleri doğrultusunda insanlara uzağı, yakını ve ara mesafeleri gösterebiliyor. Evet. Acaba bu merceklere uyum sağlayamayan kişiler var mı? Şöyle şimdi bu merceklere uyum sağlamayan kişiler var mı? Tabii bu mercekleri takarken insanlara çok kapsamlı tetkikler yapmak lazım. Demin tırnak içinde saydığım çok önemli verilerden bir tanesi neydi? Kuru göz. Göz kuruluğu olanlarda bu mercekler çok efektif değil. 2. Göz hastalığı olan insanlarda, örneğin gözünde glokom olan, retinasında sarı nokta problemi olanlarda veya gözün arkasında bazı diğer bozukluklar olanlarda, yani bir göz hastalığı olanda bu mercekleri biz takmıyoruz. Peki başka kime takmıyoruz? Şeker hastalığı gibi göz içerisinde sürekli değişime neden olan, damarsal yapıları bozabilecek hastalıklarda da takmıyoruz. Ama şeker hastalığı hocam Türkiye'de çok yaygın. Yani bütün Evet. şeker hastalarında mı genel olarak konuşuyoruz yoksa onların Bütün şeker içinde- hastaları için konuşuyoruz efendim. Bütün Kesinlikle şeker hastaları. takamıyoruz. Takmayı arzu etmiyoruz, evet. Takmayı arzu etmiyoruz. Doğru bir tercih değil. Yine vücudumuzda bağışıklık sistemimizi ilgilendiren bir sorun varsa yine takmıyoruz. Bağışıklık sistemimizi ilgilendiren sorunlarda bu mercekleri taktığımızda başkaca sorunları da davet edebiliyoruz. Şimdi örneğin ben size bir idrar yolu iltihabı üretritle seyreden ve Sjögren diye tanımladığımız bir rahatsızlıktan bahsedecek olursam, bu rahatsızlıkta siz getirip de göz içerisine bu türden bir mercek takarsanız peşinen hastanın görmesini ipotek altına almış olursunuz. Yani diğer bir deyişle bu mercekler çok doğru, çok nitelikli hasta seçimiyle ancak takılabilir. Öyle her önünüze gelene bu merceklerin takılması mümkün değil. Öyle baktığımız zaman bu merceklerin takılabileceği popülasyon, yani tüm nüfusa oranı %30'dan daha fazla değildir. %70'inde insanların değişik nedenlerle başkaca bulguları olabilir ve onlara bu mercekleri takmakta sıkıntı olabilir. Onun için bu tür yaklaşımlar, yani insanlara hem yakını göstermek istiyoruz hem de uzağı göstermek istiyoruz dediğimiz zaman çok tedbirli olmak gerekiyor. Son bir soru, süremiz daralıyor. Bu Evet, mercek- ben bir şey daha söylemek istiyorum ama bir çok daha önemli bir konu. Çünkü bu mercekleri takacağımız zaman gözün arkasında genellikle genç yaşta insanlar bu tedavileri almaya başlıyor. Genç yaştaki insanlarda retinanın yapısal özellikleri de çok önemli. Vitreous özellikleri çok önemli ve bu mercekleri taktığımız insanlarda retina dekolmanı gibi bazı şeyleri de teşvik etme olasılığı var genç insanlarda. Mutlaka buna bağlı olarak gelişmeyebilir ama böyle bir şeyi teşvik etme olduğunu da bilmek lazım. bilmek lazım, onu da akılda tutmak lazım. Evet. Evet. Oldukça bilgilendirici, keyifli bir sohbetti. Ya, sağ olun. Bekir Sıtkı Aslan hocam, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben çok teşekkür ederim. Ben de burada bulunmaktan çok mutlu oldum efendim. Sağ olun. olun efendim. Teşekkür ederim. Sevgili izleyenler, kısa bir haberimiz var. Ardından diğer konuğumuz geliyor. Sohbete devam ediyoruz. Dünyada salgın haline gelen depresyon konusunda araştırmalar devam ediyor ve yeni nesil tedavi yöntemleri ortaya konuyor. Transkraniyal manyetik uyarım tedavisi, beyindeki nöronları harekete geçirerek psikiyatrik sorunlara çare oluyor. 2008'den bu yana özel bir cihazla yapılan tedavi,
hastalar üzerinde yüz güldüren sonuçlar ortaya koydu. Cihazın ürettiği manyetik alan beyinde güçlü bir uyarı meydana getiriyor ve bu beyin hücreleri arasındaki kimyasal alışverişi tetikliyor. Ve o dengesizliği düzelttiği varsayılıyor. Tıpkı ilacın yaptığı gibi aslında ama ilaçtan daha güçlü. İlaca bir ya da en az birkaç ilaca yanıt vermemiş, düzelmeyen depresif hastalarda uyguladığımız ve oldukça iyi sonuç aldığımız bir tedavi diyebilirim. Özellikle de depresyonda etkinliği kanıtlanmış, tüm dünyada kabul edilmiş bir tedavi, manyetik uyarım tedavisi. Çoğunlukla depresyon tedavisinde kullanılan manyetik uyarım, dikkat eksikliği ve hiperaktivitede de uygulanabiliyor. Manyetik uyarım tedavisi Türkiye'de 3'ü devlet hastanelerinde olmak üzere 4 merkezde uygulanabiliyor. Sevgili izleyenler, şimdi Acıbadem Taksim Hastanesi Kulak Burun Boğaz Hastalıkları uzmanı Doktor Aytuğ Altundağ'la birlikteyiz. Horlama, burun problemleri, burun tıkanıklıklarını konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba Leyla Hanım. Toplumda yaygın bir sorun. Genelde belli bir yaştan sonra işte kilo alımına bağlı olabiliyor. Burada eşler birbirinden şikayetçi olabiliyor. Tek başına uyumak zorunda kalanlar da var. Çocuklarda olabiliyor, geniz etinden kaynaklanabiliyor. Detaylı olarak konuşacağız. Neden horlarız diyelim ilk başta. Şimdi sizin de bahsettiğiniz gibi toplumda çok yaygın bir problemi konuşuyoruz bugün aslında ve hep horlama bizim için böyle bir yaşlılık hastalığı. İnsan yaşlanınca horlar ve bunun üzerinde şakalar yapılır işte. Dedeler horlar, büyükanneler horlar şeklinde olur ama aslında doğumdan itibaren insanoğlu horlar. Horlama aslında bir gürültü kirliliği, bir ses. Ne ses? Soluduğumuz havanın burundan başlayarak akciğerlere kadar uzanırken geçtiği her yerde yaptığı titreşimler. Bu titreşimlere bağlı olarak da oluşan sesi biz tanımlıyoruz. Bu bir burundaki bir titreşim olabilir, küçük dildeki bir titreşim olabilir, yumuşak damakta bir titreşim olabilir veya dil kökünde bir titreşim olabilir. Nerede bir titreşim varsa hava artık bir gürültü haline gelmeye başlayıp biz horlamaya başlıyoruz ve biz buna horlama diyoruz. Genellikle burun tıkanıklığından oluyor. Apne diye bir durum var. Son yıllarda sıkça duyuyoruz. Uyku apnesi yine horlamaya neden oluyor. Aslında en sık nedeni burun tıkanıklığı. Eğer burnunuzda bir tıkayıcı bir neden varsa, burun eti büyümesi gibi, alerjik bir durum gibi veya çocuklarda özellikle geniz eti problemleri varsa, bademcikler büyümüşse o zaman burun tıkanıkları artıp horlama yapabiliyor veya uyku apnesi yapabiliyor. Bunun dışındaki nedenlerden bir tanesi de küçük dilin uzaması veya sarkması ya da boğazımızdaki kasların gevşemesi. Egzersiz artık modern hayatta egzersiz daha az yapar hale gelebiliyoruz. Arabayla gidiyoruz her yere, yürüyüş yapmıyoruz. Bu sefer de kaslarımızda bir gevşeme olabiliyor veya sonuçta daha yorgun halde yatağa girebiliyoruz. O yaşlanmayla olan horlama. Bu aslında yani gençlerde de çok sık görülüyor. Çünkü kilo ile birlikte de bunlar birlikte gevşeyebiliyor. Ama bunun dışında bizim artık önemsediğimiz bölgelerden bir tanesi de dil kökündeki büyümeler. Sadece yumuşak damakta, küçük dildeki tıkayıcı nedenler değil, aynı zamanda dilin arka kısmında yer alan büyümeler de ciddi bir horlama nedeni ve sonrasında da uyku apnesi nedeni olabiliyor. Evet, bundan hem kişi hem söylediğim gibi işte eşi de rahatsız olabiliyor veya anne babası rahatsız olabilir. Dolayısıyla kişi de zamanla rahatsızlık duyuyor ve tedavi arayışına giriyor. Çok önceleri bunun lazerle tedavileri vardı. Biz de haberlerini yapmıştık. Sonra bu ameliyatlar çok de aslında faydalı değil dendi. Yani hem çok ağrılı hem de çok fayda görmediği söylendi kişilerde. Ne gibi tedavi yöntemleri uyguluyorsunuz? İlk çıktığı zaman bu tedavi seçenekleri aslında tıkayan neresi varsa orayı ortadan kaldır felsefesiyle yapılıyordu. Aslında lazer yöntemlerden bir tanesi. Siz bir dokuyu lazerle de çıkarabilirsiniz. Başka bir enerji modalitesiyle de çıkarabilirsiniz. Veya soğuk teknik dediğimiz bıçakla keserek de çıkarabilirsiniz. Artık biz şunu yapıyoruz. Bir kere horlayan veya uyku apnesi olan bir birey varsa bir operasyon yapacaksak tedavi etmek için mutlaka bu hastaya uyku endoskopisi yapıyoruz. Uyku endoskopisi bize neyi sağlıyor? Normal fizik muayene esnasında göremediğimiz hastanın uyku esnasında çöken dokularını kapatan yerlerini net olarak tespit etmemizi sağlıyor. Uyku endoskopisini yaptıktan sonra bu tedavinin, bu cerrahinin kaç seviyeli olacağına karar veriyoruz. Yani sadece işte bademciği çıkar, küçük dili kes falan şeklinde bir ameliyat değil de burundan başlayıp soluk borusuna kadar giden tüm süreçlerde hangi seviyelere müdahale edeceğimize bakıyoruz. Ve buradaki fonksiyonel bölgelere zarar vermiyoruz.
Daha önceki ameliyatlarda yapılan geniş çıkarmalar bir süre sonra çok yoğun ağız kurulukları, tad alma problemleri, boğazda sürekli bir tahriş, gıcık hissi gibi nedenlere yol açıyordu. Şu anda küçük dilin tamamının alınması gibi yöntemler artık yok. Çünkü küçük dilin fonksiyonunu da biliyoruz. Veya yumuşak damağa müdahale ederken daha kibar bir şekilde müdahale ediyoruz. O yüzden lazeri gene kullanabilirsiniz ama neyi, nerede, ne kadar kullanacağınızı uyku endoskopisiyle hastaya göre, her hasta kendi içerisinde ayrı bir olgu aslında, öyle değerlendirmek Evet. gerekiyor. Peki kolay bir süreç mi ameliyatı? Horlama ameliyatı kolay mıdır? Eğer tekli seviye yapılacaksa çok kolay. Mesela bazı horlama ameliyatları sadece burun tıkanıklığına bağlı olanlar veya uyku apnesi sadece burun tıkanıklığına bağlı nedenlerle oluşuyor. O zaman burnu açtığınız zaman gürültüsüz bir şekilde hava yolu rahatlamış oluyor. Gene çocuklarda sadece geniz etini almanız bile çocuk ameliyattan sonra, öğleden sonra rahatlıkla uyandıktan sonra oynar hale gelebiliyor. O yüzden bunlarda bir sıkıntı yok. Ama eğer çoklu seviye yapılacaksa, beraberinde yumuşak damakta, dil kökünde bir ameliyat yapılacaksa o zaman biraz daha iyileşme süreci 1 hafta 10 günü bulabiliyor. Evet. İşte önceleri yastığı değiştirmek, yastık tipini değiştirmek, daha yüksek yatmak, böyle çözümler aranıyor. En son bakılıyor yine geçmiyor, bu sefer ameliyat, ama ameliyatta kesin çözümü sağlıyor, onu Evet. biliyoruz. Ve günümüzdeki bu ameliyat teknikleri daha da geliştiği için çok daha pratik bir şekilde uygulanabiliyor. Başka alınabilecek tedbirler var mı horlamamak için? Şöyle, bir kere horlamaya neyin neden olduğunu iyi ortaya koymak lazım. Kişinin yaşam şekline bakmak lazım. Kişi hareketsiz bir yaşam şekline sahipse mutlaka kişiyi daha hareketli bir yaşam şekline vermek ve egzersizi artırmak lazım. Kişi kilolu mu? Aşırı kilolu mu? Kişinin kilosunu ölçmek lazım. Şu anda Türkiye'de bu ciddi bir problem. Avrupa ülkeleri arasında en hızlı şişmanlayan ülkeyiz. Dünyada Meksika ve Arap ülkeleri birlikte gene en başta giden ülkelerden birisiyiz. Hızla şişmanlayan bir ülke haline geldik ve bu aynı zamanda obez popülasyonu, obez nüfusun artması, horlayan ve uyku apnesi olan insanların sayısında artması neden oluyor. O yüzden mutlaka kilo kontrolü gerekiyor. Bununla birlikte kullandığımız ilaçları iyi sorgulamak gerekiyor. Gece uyku ilaçları alıyor muyuz? Antidepresanları çok fazla kullanıyor muyuz? Bunlar da horlama Antihistaminikler. yapar. Çünkü bunların hepsi kas tonusunu bozuyor. Kası daha gevşek hale getiriyor. Daha derin bir uykuya dalmanızı sağlıyor. O esnada horlamanız artıyor. Zaten baktığımızda aslında nüfusa genel olarak baktığımızda erkeklerin %25'i sürekli, kadınların %14'ü sürekli horluyor. Ve 60 yaşın üzerine baktığımızda bu oran erkeklerde %60'lara kadar çıkıyor. Kadınlarda da %50'lere kadar çıkıyor. Horlama popülasyonu gitgide artıyor. Eğer ilaç kullanımı da artarsa yaşa bağlı olarak bu ilaçları mutlaka saatlerini değiştirmek gerekiyor. Hakeza alkol önemli bir faktör horlamada ve uyku apnesini artırmasında. Alkol kullanımını azaltmak gerekiyor. Gerekirse tamamen bırakmak gerekiyor. Bir de duymuştum, özellikle yatmadan önce eğer ciddi horlama problemi varsa işte 1 saat yürüyüş, egzersiz yapanlarda horlama durabiliyor. Evet, o da demin anlattığım kas tonusuyla alakalı. Bir de önemli bir şey daha var. Yatmadan önceki yeme alışkanlıklarımız. En az 3 saat öncesinden yemek yemeyi bırakmak gerekiyor. Çünkü reflü atakları küçük dil bölgesinde, boğaz bölgesinde ödeme yol açıyor. Asit reflüsü geldiği zaman orada tıkanıklığa yol açıyor. O yüzden mutlaka yeme olayını da 3 saat önce kesmek lazım. Yatış pozisyonumuz önemli bunlar için. Özellikle sırt üstü yattığımız zaman çok daha fazla horlarız. Mutlaka yan yatmak lazım. Hatta ben hastalara ve birçok meslektaşım pimpon topu deniyor ama pimpon topu çok etkili bir yöntem değil. Biz tenis topu, kıyafetlerine tenis topu diktirip hastanın uykuda yan dönmesini sağlamaya çalışıyoruz ki hem küçük dil arkaya doğru düşmesin, dil kökü arkaya doğru düşmesin. Bir pozisyon değişikliğiyle horlamayı rahatlatmaya çalışıyoruz. Peki bazıları bütün gece boyunca horlarken bazıları aralıklarla horluyor. Burada uyku apnesi mi nedir bu fark? Burada işte daha büyük bir problem olan, aslında biz horlamaya bakarken hastayı muayene ettiğimizde uyku apnesinin bir gizli ön bulgusu mu bu kişi? Yani yeni bir uyku apnesi hastası mı veya beraberinde uyku apnesi var mı ona bakıyoruz. Çünkü uyku apnesi dünyada 8 yıl ortalama geç tanı konulan bir hastalık. Ve çok sinsi ilerliyor, yavaş yavaş ilerliyor. Genetik paterni de var bu işin. Eğer kişi gündüz uykululuk hali varsa, uykuda nefesi duruyorsa, yani apne atakları oluyorsa, 10 saniyeden fazla nefes duruyorsa, uykusu derinleşemiyorsa, sabahları yorgun kalkıyorsa, dikkat dağınıklığı varsa, cinsel isteksizlik varsa, konsantrasyon güçlüğü varsa, bu gibi durumlarda
mutlaka bir uyku apnesi yönünden de hastanın değerlendirmesi lazım. Zaten kişileri biz ailesiyle veya anne babalarıyla değerlendiriyoruz. Zaten çocuksa anne baba bize çekmiş olduğu cep telefonlarından kesitli videoları gösterdiği zaman biz ona bakıyoruz. Yani burada bir uyku apnesi var mı, nefesi duruyor mu yoksa sadece horluyor mu ona bakıyoruz. Ya da eşi, benim eşim horluyor ama aynı zamanda uykusunda nefesi bir süre durabiliyor diyor. Bu nefes durma süreleri 10 saniyeden kimi zaman 50 saniyeye kadar süren süreler oluyor. Bu tehlikeli bu bir durum. tehlikeli çünkü oksijen oranı düşmeye başlıyor. Kalpte ritim bozuklukları olmaya başlıyor. Uykudaki geçirilen felçler, uykuda geçirilen kalp krizleri, gece yarısı geçirilen kalp krizleri veya beyin felçlerinin çoğu aslında uyku apnesine bağlı. Bizim bugün toplumda baktığımız yüksek tansiyon hastalarının %30'u ile 50'sinde uyku apnesi var. Çok ciddi oranda. Çünkü kan basıncında yükselmeye yol açıyor uykudaki oksijen düzensizlikleri. Evet, güzel bilgilerde, oldukça faydalı bilgilerde doçent doktor Aytuğ Altındağ, teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olunuz. Sevgili izleyenler, şimdi Dünya Göz Hastanesi'nden operatör doktor Bayram Yapıcı ile göze uygulanan lazer ameliyatlarını konuşacağız. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim, teşekkür ederim. Artık çoğumuz biliyoruz ki işte 18 yaşını doldurmuşsa kişi gözlük kullanıyor veya lens kullanıyor ve gözlük numarasında uzun zamandır bir değişme olmuyorsa lazer ameliyatı yapılabiliyor ve bu ameliyatlar çok başarılı ameliyatlar biliyoruz. Ama şuradan başlayalım isterseniz. Retraktif cerrahi nedir? Neleri kapsıyor? Peki, şimdi bazı insanlar net görmüyorlar. Hem uzak hem yakın veya orta mesafelerde. Ve bu, bir iyi görmek için bir yardımcı cihaza ihtiyaç duyuyorlar. İşte kontak lensti, gözlüktü. Refraktif cerrahi bu yardımcı cihazlardan kurtulmak için yapılan bir ameliyat. Eskiden sadece refraktif cerrahi deyince herkesin aklına lazer geliyordu. Şu anda sadece lazer değil, başka alternatifler de var. Göz içine lens yerleştirmek, korneaya lens yerleştirmek gibi çeşitli cerrahiler. Peki bu konuda hipermetrop veya miyop bu ameliyatla kesin olarak düzelir mi? Tabii ki cerrahi sınırlar içinde hem miyop hem hipermetrop hem yakını göremeyen insanlara yardımcı olabiliyoruz. Miyop dediğiniz zaman uzağı iyi görememek, hipermetrop deyince de okul bilgisi olarak yakını iyi görememek diye anlaşılır ama aslında yüksek hipermetroplar uzağı da iyi görmüyorlar. Bir de yakını görememek var ki 45 yaşından sonra hepimizin başına gelen bir şey, presbiyopi. Lazer cerrahisi bunlardan ilk ikisinde oldukça faydalı sonuçlar veriyor. Ama her zaman bilmek gereken şey şu, doğru göz, doğru sınırlar, doğru cerrahi. Şimdi lazer ameliyatlarında da birkaç yöntemi duyuyoruz. Dolayısıyla anlıyoruz ki birkaç lazer çeşidi var ama orada bir kavram kargaşası yaşanabiliyor. Yani en etkili lazer nedir? Acaba hangi göz tipi için hangisi bu gözlük attıran ameliyatlarda kullanılmalı? Şimdi şöyle bir şey var. En yeni teknoloji her zaman en iyi değil. Yani bize en uygun şey o olmayabilir. Bir sürü farklı modifiye edilmiş yöntemler var ama temelinde hepsi korneaya yönelik işlemler. Bunlardan bazıları tabaka kaldırılarak yapılıyor, bazıları hiç tabaka kaldırılmadan yapılıyor. Arada bir yöntem var, orada tabaka kaldırılıyor, kaldırılmıyor, böyle tam ikisinin arasında bir şey. Bunların hepsi göze göre karar verilen şeyler. Yani hipermetrop olurum ben, bunu olabilirim, böyle bir kısıtlama, böyle bir kesin yargı yok. Her göz kendine özel ve her göz için, her numara için ayrı bir yöntem var. Yani bunu tek bir sınır içine koymak çok doğru değil. Ama dediğiniz doğru, hipermetrop, miyop, astigmat ve presbiyopiye yardımcı olabiliyoruz. Peki lazer ameliyatın uygulanamayacağı göz tipleri var mı? Kimler onlar? Herkese yapılabilir mi? Tabii ki çok güzel bir soru bu da. Şimdi biz çok karşılaşıyoruz pratikte. Benim arkadaşım 6 numaraya gelmiş, ameliyat olmuş. Benim numaram 1, ben niye olamıyorum? Evet, herkes olamıyor. Bu cerrahinin bir sınırı var, bir limiti var ve o limitte kişiye ve göze göre değişiyor. O yüzden herkese her zaman lazer cerrahisi yapılamıyor. Genelde ideal hasta oranı %40 ile 50 arası. Yani sizin gün içinde pratiğinizde muayene ettiğiniz insanların %40 ile 50 arası lazere uygun çıkıyor.
Geri kalanlar için de başka yöntemler öneriyoruz. Lazer cerrahisi deyince aslında çok basite indirgememek lazım. Tamam, ameliyat süresi kısa sürüyor ve ameliyattan hemen sonra ciddi anlamda görme kabiliyeti artıyor ama yine bu ameliyatlarda dikkat edilmesi gereken bazı noktalar nelerdir? Tabii ki bu da çok doğru. Aslında siz uğraşırsanız her türlü göz ameliyat edilebilir. Sonuçta yapılan işlem çok kolay. Ama sonuçta anlık bir düzeltmeden değil, insana çok uzun süreli mutluluk verebilecek bir düzeltme önemli refraktif cerrahide. Burada da detaylar çok önem taşıyor. Evet, ameliyatın kendisinin kısa olması onun çok kolay olduğunu göstermiyor. Mesela şu anda biz yayındayız. Bizi dünyanın her yerinde seyredebiliyorlar ama bunun arkasında çok büyük bir teknoloji var. Lazerde de böyle. Evet, çok gelişmiş cihazlar var ama hani sonuçta her şey limitler içinde olmalı. Peki şimdi hep o soruluyordur hastalarda, işte bir gözüm ameliyat oldu, öbürü ne zaman olacak? Her iki göz aynı anda lazer ameliyatı olabilir mi? Evet, lazer cerrahilerini günümüzde iki gözü aynı anda yapıyoruz. Çok özel bazı grup ameliyatlarda tek göz yapmak lazım ama onlar çok ender vakalarda oluyor. Şimdi bazen insanlarda şöyle bir duygu oluşuyor. Ben bir tanesini yaptırayım, buna bir şey olmazsa öbürünü olayım. Benim böyle pratiğimde ameliyat ettiğim insanlar var. İlk gözünü yaptıktan sonra aşağı inip geri gelip hemen daha o gün bitmeden ikinci gözünü yaptıranlar oluyor. Çok zor da olmadıkça, çok önemli bir detay olmadıkça iki göz aynı anda yapıyoruz. Peki lazer ameliyatları için ameliyat olamayan bir grup var. Ondan bahsedelim isterseniz. Özellikle çok gözü kuruyanlar. Gerçi günümüzde lazer tabletler olsun, cep telefonları olsun göz kuruluğunu zaten tetikliyor. Ama aşırı gözü kuruyanlar ve korneası çok ince olanlar, değil mi hocam? Bunlara Evet. ameliyat yapamıyorsunuz. Sadece onlar değil, sistemik bazı hastalıklar, mesela ağır romatizmal hastalığı olanlar, kontrol altında olmayan diyabeti olanlar gibi hastalıklarda lazer cerrahisi kullanmıyoruz. Peki bu lazer olamayanlar için başka bir alternatif var mı? Tabii ki onlar işte çok alternatifler var. En çok kullandığımız şu aralar göz içine lens yerleştirme teknolojisi var. Aslında çok uzun zamandan beri yapılan bir işlem bu ama popülerliği şu aralar biraz daha fazla. Özellikle yakını göremeyenler için bu yöntemi tercih ediyoruz. Ama mesela çok yüksek miyoplar oluyor, çok yüksek hipermetroplar oluyor. Lazerin belli sınırları var. Bu sınırları geçen numaralarda zaten direkt göz içi mercek yerleştiriyoruz. Bazen bunu da yapamadığımız vakalar var. Onlarda da korneanın içine aparatlar yerleştirebiliyoruz. Yani dediğim gibi her göz kendine özel ölçümü yapılıyor. Hangisi uygunsa o öneriliyor. O aparatlar yerleştirdiğiniz hasta grubu kimler? Şimdi şöyle düşünün, keratokonüs denen bir rahatsızlık var. Bu keratokonüs rahatsızlığı, lazer cerrahisi uyguladığımız yer adı kornea. Buranın sivri olması. Şimdi bu tür insanlara lazer cerrahisi yapılamıyor. Aynı zamanda göz için mercekte de çok doğru sonuç almıyorlar. O yüzden bu sivriliği düzeltmek için korneanın içine böyle küçük halkalar yerleştiriyoruz. Yani örnek şöyle düşünün, bu korneanız halka kasnak gibi gelerek onu açıyor ve kişinin hem numarasını düzeltiyor hem görmesini arttırıyor. Bunu hissetmiyor tabii ki kişi. Yok, hayır, gözün içinde yapılan bunlar çok 100-150 mikronluk işler. O yüzden insanların onu hissetmesi, görmesi, fark etmesi, bilmesi mümkün değil. Ömürlük kullanım. Tabii ki. Peki kişide işte 40 yaşından sonra hem uzağı hem yakını görme sorunu var. Bir de katarak başlamış ama daha başlangıç seviyesinde. O zaman nasıl ele alıyorsunuz? Önce kataraktı mı tedavi ediyorsunuz yoksa lazer ameliyatı uygulayıp sonra mı katarak tedavi ediliyor? Evet. Şimdi eskiden bu dediğiniz doğruydu. Acaba hangisini yapsak diye uğraşıp duruyorduk. Çünkü lens teknolojisi bu kadar gelişmemişti. Ama şimdi günümüzde katarak ameliyatı yaparak kişinin hem uzak, hem yakın, hem orta, hem astigmat bütün numaralarını düzeltme şansımız var. Artık mercekler çok geliştiği için özellikle akıllı lens denen bir grup var. Burada hastamıza biz bütün numarayı tek bir ameliyatta düzeltiyoruz. Yani bir gözünü daha sonra diğer gözünü ameliyat ederek ve içine o gözün numarasını düzeltecek bir mercek yerleştirerek tümünü ortadan kaldırabiliyoruz. Artık mesela eskiden katarak cerrahisinde her şey aman doktor ben bir göreyim yeter kiydi. Ama artık günümüzde böyle değil. İnsanlar katarak cerrahisi olurken gelecekte bundan sonraki hayatlarını konforda tutabilecek her şeyi istiyorlar. O yüzden artık eskiden katarak cerrahisiydi.
Şimdi artık refraktif cerrahi. Çünkü tüm sorunlarını düzeltmek için. Evet. Bir de dediğiniz gibi eskiye nazaran kişiler mutlaka daha iyi görmek istiyorlar. Daha keskin, net görmek istiyorlar. Tabii ki şimdi yani etrafımızda eskiden insanlar dünyaya bakışları farklıydı. 45-50 yaşına gelince dünyadan el etek çekiliyordu. Şimdi öyle değil. İnsanlar meraklılar, geziler, seyahatler, iletişim. Böyle olunca herkes tablet kullanıyor, herkes akıllı telefon kullanıyor. Yani yaşla birlikte hiçbir şey bitmiyor. O yüzden hep konfor artık daha ön planda. Evet Sayın Yapıcı, programımıza geldiğiniz için teşekkür ediyorum hocam. Biz teşekkür ederiz efendim. Çok naziksiniz. Sevgili izleyenler, programı kapatıyoruz. Her zaman olduğu gibi WhatsApp hattımızı da hatırlatmak istiyorum. Buradan sorularınızı bize ulaştırabilirsiniz. En geç hafta başında sizleri yanıtlandırıyor olacağız. 0546 560 15 0 nolu hattımıza sorularınızı yazın, gönderin efendim. Tekrar görüşene dek güzel bir hafta sonu olsun. Kahkahanız bol, sağlığınız çok olsun. Hoşçakalın.